بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا بولي إسلاما ناشداتك كتنفان رموتين واي صلاة جمعاتي في خنرتي قرصنا ما خنتون دبر صبر بعده سري دتي naaf caqasaa addaan baafadhaa waanin dogongores naaf sirreessa. Naashidaan tiyya dheertuudha enifatinaadha akkasuma naa dhaggeeffadha. Alhamdulillahi rabbii fi faaruuni dachii samii uumee hunooni gartanii isin hakkanaatii qaalii isaa diddanii نعما ساتل شكرين قلتني بديد جرتني إفهن أقرتني دقيا أبو ليسو يوفراناتني أفان كنيان همنا علمي حديثني نتنا فيهمنا واجب هموني فيتن كبتني يو فيتن ددني حمام بيخون هما أمالنا دبدني صلاة واجبة وقت دبرسني خيساه صبحي في عصري رجبدوني أنا كان جنان خان الله في سني وقتي لمن خيسا بوت ملايكاني أكد فادي بي وانغاري أركني galgalaa ganama buuti wardiyaanii ha'ool erman buluu addaan qayyaranii waan nuti dalaynu cufa xisaabanii jabaatte amriinii waan jirtu baatinii kan halkan as bulee yaa ganamaanii ka guyyaa as oolee baha casriisanii ويتا إسان بهن قافة ربيني إساني صلاة إف نجأنيني إفيفوني بيخا عالم الغيبيني شاهدا نوتها برج الرسني تنافو قافتا هقوس ربيني دوبسيف خنما كتابني مرقاني دلقان تيتولان خط جنتاني منافقا وقتي صلاة هفتا غارت فكاتا ايسا دنديتا وقتي راجبا زيد دركي دان صلاة غفلا غيس جرا برؤي في عادتا خنهن كسهفتو عذابني إيقتا زمن عمري سابلتمان إرتا هما قبن قبو قلبي رجباتا مقرد الدمك كيل بربادتا يو علمي اتهمتك إشنا دبتا والرحك أنفدو غالي مجالتا خلاف دلقا أرجي دلالتا ربين أرنتكو برمان إقتا فرضي في الراديس أسي دلقتا دلقا فكيزي شيطان نكبتا ديسي بران ديمو درتو جمعاتا خسارة مملي ترفي مال أركتات يوم عديف تجتين چنكتي ويواتا ربي ساتو خادي نما مافقام فتا موتم مالين قبدو سلام الواغوتا خان أراو كنا برمال دبتا هقولت همتو إجالتا قلبي خيسن جرتو هقوسو ققتا
duraanuu daciifaa shayxaanaan moohataa nin salaata je'ee carqii addeeyfataa masjidalleen dhufuu manatti salaataa duruusa haallatee hanga san hifataa gorsitun fudhatuu eeysaan bayyanataa namni kophaa bee kophaadha gubataa kunoo akkanaati kan nabiin dubbate kan masjida dhiisee manatti salaate mana saatiin gubaa odoo waanaa taate kunoo kana qaaliin kan nabiin dhaammate eeggadhu hadiisaa kun amriin jabaate mukallaf guddaame gadhiisi ridaate hammaarradhu kunoo ilmiin dhangalaate silaahuu barbaaduun sirra waajib taate ifiifuuni beeytaa yoo caaqila taate walitti qabattaa ilmiin ifa baate yoo beekaa lakkiftee nan godhin seenaate beekaa gorsa didaa halqiin zamanaati khagorsan gorfamuu beeki islaamnini odoo beekuu didaa bar munaafiqnini khabiirummaa dhiisii simbaaftu histiini an armachin dabruu higgii dhabiitini himaatillee ooluus waan dhumtu dubbiini waajiba baradhuu sin dhiisuu rabbiini amma faa aakhiraa dhume zamannini gorsi biroon hafne kaduutin gorsini jabaadhuu towbadhuu haliimi rabbiini anta narmadhiisee sii dhufe taaniini kanuma qe'ete jiru masjiinnini amma kayii jaarii yoo dur hin jaarini jamcaatarraa haftee kophaan salaatini shayxaanni tashuushaan sirraan balleeysini hin salaatin kophaa bilaashi kophaani salaanni keebaduu fuulaan si dhawani kan jamcaataa wajjii waliin kakkabani sababaa tokkootiin cufa qeebalanii qalbiin fayyaadhaa keeysa barbaadanii namni tokko miti wal dhabdi qalbiini heddummina keeysaa tokko waan dhabanii kana qofaa miti hedduudha tirfiini kunoo kana qabaa salaatul jamcaanii yoo isaan cuftilleen waliin tashuushanii salaata isaanii numa qeebalanii sababaa rabbumaaf walit qabamanii waan nurraa irratuu nuu guute rabbiini akkana nuu tahee gaaroma saatiini salaatumaa jettee bishaan fudhannaani adhaana dhageeysee manaa gebbaanaani diliin sirraa buutii tarkaanfii takkaani darajaa ol baatee tarkaanfii taaniini akkanumaa beekii tarkaanfiin cuftinii akkanumaa wajjiin fagoofaa taanaani salaata cufaafuu masjida dhufnaani mee eeysa dhaabbatti tarkaanfummaan tuni caaqilaaf naggadaa waan beeku gowwaani rabbiin si jaalatee ni yaantee tollaanii yoo salaanni tolee waan kaan xisaabanii salaanni keebannaan sii hun dubbisanii azaaba gubattaa sin baaftu gumbooni guyyaa boruun jiruu taphni karraa kunii yaa keeysummaa qooyxee teeysoon jaarratinii bultii halkan tokko raahaan godhatinii ka'iisin kayfadhu halkan hin rafinii sinqii maleen deemuu karaa safarrinii seenaansaa abadii warran towbatinii
dalagadha jettee ifin abdatinii warra if abdatee khasaare hedduunii bakka tana jira shayxaanni guddaanii dalagaan tee baddee gurra barbaannaanii rahmata rabbiirraa garaa muratinii halkanii fi guyyaa kajeellaan dhiisinii rabbii kee jaaladhuu keeysaa fi duubaanii bishaan xaliilarraa kasi uume sanii mee hogguudha duutee lahdiisi kaayanii khobaasi dhiisanii si biraa galanii armasirraa haftii simbaaftu gostinii manni kee cadaabaa hongaawaa taanaanii dalagaan tee toltee milkaawaa taanaanii odoo atin dhufnee bootaasiif qabanii akkuma caruusaa si gammachiisanii jannata rabbiirraa booddaa sii bananii odoonii hunduunee si bira guutanii gaarshireerraa baatee gammadii mirqaanii rabbiitu jiraa fi ilmaan keeyyaadinii namuu karaan kanaa si booda dhufanii hogguu ruuxii fuudhan sittin jabeeysanii jannatatti gallaalaalaan dhagayanii atummaan qaceellaan sin cinqu rabbiinii kan jarjaran goone suutatti fuudhanii dachiisami guutti urgaan ruuxiisanii hatiraa fi miskiirra urgooyti ruuxiinii isii karaa jirtuu hogguudha fuudhanii ruuxii mu'uminaa jaalata rabbiinii tanaafuu gammaddii malaayikaan hundinii qabadhuu gorfamii sin dabrin gorsinii meelaalsumaaf jecha samiidhaa bu'anii odoo ate hamaa taatee maalissi beekanii waan siin taanen qabu haalli kee gaariinii jabaadhaa obboleeysoo ardhuma dubbiinii lubbuufiin waywaataa kijiban seehinii kijiban lakkaawaa hongaa waan cuftinii warri qalamnisaa ganaman dabrinii ifiifun qaceellee warra jahannamii nacuudhu billaahi nun godhin rabbiinii an ittumaan himaanarrattin hafinii lafeeteen shidinii fonkeen belleeysinii miraasa abbaa keetii firraan gaffeeysinii duniyaadhaaf jee sin uumne rabbiinii ibaadaaf uumamee caalamni hundinii duniyaan sinqiidhaa waan karaan dabranii bitaachumaan qabii hedduun fardeeysinii garaan waan guutamuuniin guutaan yaadinii waan nafseen jiraattuun sin dhoorku rabbiinii yaa gabricha rabbii duniyaan gabbarinii mi'aasiidhaa laaltee jalan bololinii obsa rabbii keetii wallaalan seehinii if dhoorkina mane nafseen sin sobinii ragaadha sibbahaa qaamni kee cuftinii yaa rabbii nuu banii nu duudde qalbiinii kunoottumaan iyyaa waan seenu gorsinii yokkuma koo taatee waan jirtu baatinii duniyaa aakhiraa nun dhoorkin rabbiinii yaa rabbii nu uumee haala koollaalinii yoo haala koolaaltees khasaarameanii hakka qiyyaa kanaa miskiinni baananii hagaafa nagayaa nafseesaan dhoorkinii nafsiyyaan nu qoyte ciccirte haaddanii kunoonuuni seentii hallayyaa cufaanii yaa dhiiroo waa jabaattee maaluma mallinii
warra nafseen mooteef jaaramte biiroonii. yaa rabbii hakkamii nafseenuu wallaanii yoo si taate malee waan jirtu dawaanii shiftaa taate kunoo dadhabe halqiinii siitaa haruu beekaa sin dhibdu cuftinii fuula kee dhaabbanne yaa rabbi aamiinii. yoo si taate malee waan jiru mootiinii sumaani dhaabbatti dachii fi samiinii tokkollee waan jiru si malee arjaanii fuula kee dhaabbanne qullaa nun oofinii. sii kan jirre uume hadu ellee khaasaa dachii gabraa keeysaa maddan cinne yaasaa mashriqii maghribii khalqiin siyaammataa yaa rabbii rahmatiif gabrichi kee kunoo si dura dhaabbataa. isalma yuusufii kan maqaan ahmadii khaanis kan muusaatii kan maqaan muhammadii daciifan zamanaa laafoo cufaa gadii ka inni kadhatuus allahu samadii mootii duraa boodaa kan duune abadii achirraa jammarii lakkaawii adadii kunooni waywaataa yaa rabbii dhaqqabii. miskiinummaa isaatiin si dura dhaabbataa waa takkalleen qabuu si qofa abdataa ijibbaadhe je'een nafseesaa himataa ijibbaadhe je'een nafseesaa himataa qullaan deemu je'ee hulaatee dhaabbataa. hulaatee banii fi rahmata godhii fi waan dur balleeysee dilaawees dhiisii fi waan xiqqoo kadhatuus haajaasaa fixii fi isa qofaa miti islaama hundaa fi hanqarma jiruu fi qarman jirreesii fi. inni ilma aadamii kan bishaan khalqite haadhaa fi abbaasaa walis sababsite ijaa fi gurrasaa uumaa bareechite caalaa ambiyootaa xaahaatti ergite akkasuma wajjiin nafseen dileeysite. rahmatan rabbuusii yaa rabbii guddate adada waan uumtee dachii samii guutte arshii fi kurshiillee waan namuu dhoysite alaa mukhtaarika xahaa ergite. alhamdulillaahi mee haara baafannaa hojjaa ol kannannee rabbirraa eeggannaa nun dhoorkiyyaa mootii nusuma abdannaa nu gabroota keeti si malee maal qabnaa. yaa rabbii nu godhii warra fayyadame hadiisaa qur'aanaan warra xaaharame islaamummaan tolte warra si qunname gorsa islaamaatiif ajam allafame soofaa mu'minaa maqaa moggaafame rabbiin nu haa godhu warratti qarame faaruu mootichaatiin duraan jammarame gargaarsuma isaatiin amma khattamame kuni mukhtasarii guddaan ni dhoyfame namuutiif walqixaa beeki gorsi kuni qalaxarraa baasii humaan sodaatini hadiisaa qur'aanaan waan hin jabaatini du'aa'iinaa godhii nan irraanfatini. afaanuma keetiin narraan qusatini taniin sit dhaammadhuus khaatima jabduuni osoo atin jenneen si durat aammiini tana maleen hafne sii dhumte beeytiini. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.